Киристээх СХПК Куокунутааҕы халаатыгар кэллибит. Ол курдук кэҥээн өссө хотон тутуллубут эбит, ону көрө-истэ, ону ол диэр ынахтарга киирэ сылдьыбыт. Үтүө күннэн! Хайа, үчүгэй тураҕыт? Бу толору хааччыллаах хотону көрөҕүт. Үллэрэ ол тутулунна этэ батта дии? Бу буоллаҕына борооскулар кэннэрэ дии? Борооскулар. Аа, онно бу Герман Павлов управляющай. Дьэ, хайдах кыстыкка бэлэмнэннигит, төһө элбэх ынахтааххыт, хотоҥҥут тутуллан үөрүү да? Үөрүү бөҕө ба. 270 борооско кыстахта. Маны 120 ньирэйи кытары биэһон ньирэй турааччы. Ээ, Ото билигин ынналаа 105 борооскуга диэн таһаҥа хотон киирдэ. Киирэллэр быйыл. Быйыл киирдилэр уже. Ээ, хэп онно барыахха. Бу баар борооскуга турар хаҥа хотонноро быйыл тутуллан бүттэ. Толору киирдэ. Ол аата манна хас сүһү киир хүүс биһон борооска киирэр эбит. Уонна оккутунан иҥин олоҕу үчүгэйбит диэтигит да? Аха, өссө атыыга барда диэтигит да? Аха, ким ким атыласта дьэ хантан? Элбэх ынара таас үрэхтэн уонна Хүлдьүкээртэн Якутский скот диэн тэрилтэ ылбыта. Ороһуга барыахтаах. Уонна хайаапкалар элбэхтэр. Батта. Дьэрэ киирэн көрүөхпүт. Дьэрэ доҕоттор, үтүө күнүнэн! Борооскулар дьэ бу тураллар. Аһаа, эҕэрдэлии көрсөллөр. Дьэ маннык Киристээх СХБК күннэтэ сайда турар.